D'ADR fuerdert d'Ausgläichszahlung bei der Kuerzaarbecht, dem sougenannte Chômage partiel am private Secteur, fir deen op 100 Prozent vum Gehalt festzeleeën, amplaz 80 Prozent wéi elo. Just do war jo eng Ausnam, dat war de Mindestloun. Do ass jo well 100 Prozent. Dat wär eng sozial gerecht Moossnam, déi d'Kafkraaft géing stäerken a speziell déi Leit, déi nik wäit iwwert dem Mindestloun leien, géif dat wierklech hëlfen. An domadden hätt mer och en eppes Klengs gemaach, fir der Aarmut hei am Land entgéintzewierken an nik nach méi grouss ze maachen. Well grad am Secteur vun der Rëske schaffe vill Lekt, déi an der ënneschter Stuf van de Gehälter leien. An deem Sënn deponéieren ech hei, Madame Presidentin, eng Motioun, fir de staatleche Lounausgläich op 100 Prozent ze hiewen am Privatsecteur bis zur Limitt van 250 Prozent vam onqualifizéierte Mindestloun, dëst fir all déi concernéiert Betriber, déi op Ahnunge vun der Regierung mussen zouman. Oh, pardon, Här President. Merci. Mir mussen ons och eng Kompensatioun iwwerleeën fir d'Patrons van deene Betriber, wéi och fir déi Betriber selwer, well si hu jo och fix Käschten, well si si jo alleguerten nit a rosaen Dicher.